Jak listą CFD Forex Broker? Aby być na bieżąco z ważną informacją na temat rynków finansowych, nie musisz spędzać dużo czasu na surfowaniu po internecie. Wystarczy oglądać nasze 5-minutowe filmiki i regularnie odwiedzać platformę. Dzisiaj mamy do przedstawienia następne informacje. Najlepszy polski broker Forex ranki 2020 roku. W dniu dzisiejszym zarabianie pieniędzy w internecie jest popularnym sposobem na utrzymanie się bez konieczności wykonywania pracy najemnej. Firmy maklerskie to jedna z takich możliwości i prawdopodobnie najbardziej opłacalna. Widzimy ogromny wybór brokerów, zdecydować się na którymś z nich jest naprawdę trudno. Komu zaufać, jak nie popełnić błędu? Aby zrobić wybór na korzyść któregoś brokera, musisz zrozumieć, jakie kryteria są stosowane do oceny udanej współpracy z firmą maklerską. Są to licencja oraz bezpieczeństwo, funkcjonalność i stabilność pracy platformy, ochrona przed saldem ujemnym, rodzaj brokera, obsługa klienta, konto demo, wysokość spreadów i swapy, minimalny depozyt, bonusy i promocje, łatwość wpłaty i wypłaty środków, dostępne instrumenty rynku, bezpłatne szkolenia Forex. Każdy z brokerów oferuje swoje usługi, a jest ich tak wiele, że coraz trudniej je uporządkować się. Porównamy się odebranych jako najlepszych brokerów według następnych wskaźników. Platforma handlowa lub terminal, kapitalizacja brokera Forex, wsparcie klientów, płatności, prowizja spready, rozmiary lotów, warunki wezwania do uzupełnienia się depozytu zabezpieczającego i recenzji traderów. Top 5 brokerów polskich. Forex Time – platforma oferująca jedną z najwyższych dźwigni finansowych na rynku Forex. Zapewnia niesamowicie niskie spready, udostępnia szeroką gamę artykułów, samouczków, webinariów i seminariów, dzięki którym nauczysz się, jak korzystać z najskuteczniejszych strategii inwestycyjnych. Również na platformie jest brak opłat za depozyty, super szybka realizacja, darmowa analiza techniczna i fundamentalna. Webinarie na żywo są prezentowane przez ekspertów z branży i obejmują wiele tematów, takich jak świecze japońskie, trading za alligator i wiele innych. Forex Time podlega się pełnej regulacji i posiada licencję. Ponadto funkcja Multi-Account Manager oferuje unikalne rozwiązanie dla profesjonalnych handlowców, którzy muszą zarządzać wieloma kontami jednocześnie w jak najbardziej wydajny sposób. Forex Time uwielbia promocje i oferuje je hojnie. Wypłaty są inicjowane przez kontakt z biurem obsługi w godzinach standardowych od 7 rano do 8 wieczoru. Usługa klienta Forex Time odbywa się za pośrednictwem czatu Skype'a, a telefonu na numer brytyjski. Handel na Forex Time jest dostępny na platformach MetaTrader 4, MetaTrader 5 lub WebTrader. Kolejnym brokerem jest eToro. To jest jedna z wiodących platform tradingowych, która umożliwia tzw. trading społecznościowy. Oferuje zróżnicowane narzędzia inwestycyjne i kursy szkoleniowe, a darmowy rachunek ćwiczebny umożliwia inwestowanie online bez konieczności ryzykowania rzeczywistymi pieniądzmi. Oferowane przez eToro rozwiązanie CopyTrader to jest wspaniały sposób na automatyzację swoich zwyczajów inwestycyjnych. Firma eToro nie stosuje ponadto żadnych ukrytych opłat ani prowizji, a wszystkie płatności wyjaśnione są w sposób przejrzysty i prosty. Wpłat można dokonać na konto eToro przez przelew bankowy, karty kredytowe, PayPal, Skrill, Neteller, WebMoney oraz Moneybookers. eToro oferuje różne plany kredytowe oraz premie dla swoich traderów. Dzięki działowi obsługi klienta, traderzy mogą skontaktować się z przedstawicielem eToro telefonicznie lub poprzez czat czynny 24/5. Brokerz AvaTrade. Przez ponad 11 lat swojej działalności broker stał się jednym z głównych graczy na internetowym rynku finansowym i zdobył zaufanie wielu zadowolonych klientów. Posiada 250 plus instrumentów dostępnych do obrotu, w tym waluty, kryptowaluty, akcje, towary i indeksy, obrót na komputerach stacjonarnych, tabletach, urządzeniach mobilnych i przez internet z MetaTrader 4 i AvaTrade Go. Przedstawia się możliwość wyboru spośród wielu platform transakcyjnych i sposobów prowadzenia obrotu. Konkurencyjne spready, środki klienta są przechowywane na odrębnych rachunkach dla większego bezpieczeństwa. Brokerz regulowany w Europie, Australii, Japonii i na brytyjskich Wyspach Dziewiczych. Przedstawiciele działu obsługi klienta są dostępni 24/5 w 14 językach. Wsparcie poprzez bieżącą edukację, w ramach której możesz rozwijać swoje umiejętności transakcyjne i poznawać nowe koncepcje dzięki ekskluzywnym darmowym wideo, artykułom, e-bookom i codziennej analizie rynkowej. Kolejnym brokerzem jest Markets.com. Jest obsługiwany przez SafeCap Investment Limited, firmy z branży usług finansowych, autoryzowany i regulowany przez Cypryjską Komisję Papierów Wartościowych i przez Financial Service Board w Republice Południowej Afryki jako autoryzowany dostawca usług finansowych. Firma oferuje konkurencyjne spready oraz korzystną dźwignię przy minimalnym depozycie za $200. Dostępny jest rachunek demonstracyjny dla nowicjuszów. Jeśli chodzi o platformy handlowe, Markets.com posiada solidny system operacyjny o nazwie Markets Web Trader, który czyni handel na rynku finansowym rzeczą prostą i dostępną dla wszystkich.
Market.com prowadzi politykę umożliwiania klientom działania samodzielnie poprzez samooaktywację online bez potrzeby pomocy z działu obsługi klienta i otrzymuje darmowy bonus za samorejestrację, nawet nie składając depozytu w wysokości $25. Na platformie jest obszerny program edukacyjny Forex i CFD w formie filmów, seminariów, serii webinariów, podręczników Forex dla początkujących oraz indywidualnego treningu. Usługa wsparcia klienta jest dostępna 24/5 przez telefon. Poprzez internetowe forum można się skontaktować z główną siedzibą brokera. Brokerz Plus 500. Platforma handlowa jest oferowana przez Plus 500 CY Ltd. Jej zalety to łatwość użycia oraz wiele zaawansowanych funkcji. Dzisiaj to jest jedna z najwyżej ocenianych aplikacji do handlu kontraktami CFD w Apple App Store i Google Play. Jest to bardzo konkurencyjna oferta na dzisiejszym rynku, chodzi o wskaźnikach swap spread. Plus 500 nie pobiera żadnych prowizji, to co widzisz w spreadzie jest tym, co otrzymasz. Platforma umożliwia handel kontraktami CFD na różnych instrumentach finansowych, w tym 18 surowców, 80 ETF-ów, 20 indeksów, 1900 akcji oraz 59 par Forex. Wszystko to odbywa się na 20 rynkach na całym świecie. Minimalny wymagalny depozyt do otwarcia konta jest $100. Cenną ofertą 500 Plus jest darmowe konto demo, z którego korzystać można przez czas nieograniczony i według własnych potrzeb. Wpłaty i wypłaty realizowane są poprzez karty kredytowe, transfery bankowe, PayPal i Skrill. Plus 500 oferuje klientom serwis usługowy 24/7 poprzez e-mail lub czat. Plus 500 korzysta z platformy WebTrader oraz własnej platformy handlowej Forex, która udostępnia wszystkie niezbędne informacje na jednym ekranie. Dzięki czemu nie trzeba przewijać strony, aby znaleźć potrzebne informacje. Traderzy mają dostęp do wielu funkcji handlowych, takich jak zaawansowane narzędzia analizy technicznej, gwarantowany stop loss i wiele innych. Nasza firma chętnie dzieli się z Tobą użytecznymi informacjami, ale będzie jeszcze lepiej, gdy zdecydujesz się dołączyć do naszego zespołu. Chodź na platformę Barclaystown CFD Forex Broker, subskrybuj sieć społecznościowe i zrób krok do przodu w swoim rozwoju. I oczywiście naciśnij dzwonek, aby subskrybować nasz kanał.